Ini itu power supply. Power supply itu fungsinya untuk menyimpan listrik dan menyalurkan listrik ke semua komponen CPU. Tempatnya tuh di sini. Ini namanya heatsink. Heatsink itu fungsinya sebagai pendingin buat prosesor. Prosesor fungsinya untuk mengolah data dan sebagai otak komputer. Itu namanya VGA. VGA fungsinya untuk memproses data grafis sebelum ditampilkan ke monitor. Ini namanya DVD room. Ini buat penyimpanan harddisk. Harddisk tuh fungsinya buat penyimpanan secara permanen. Ini soket SATA ya, nyambung ke sini. Ini tuh front panel, ada power LED, reset SW, power plus min, HDD LED. Ada RAM tuh fungsinya untuk penyimpanan secara sementara. Selanjutnya ini tuh CMOS. CMOS tuh fungsinya untuk mengatur BIOS seperti tanggal, waktu, jam. Ini port buat mouse, ini buat keyboard. Ini soket buat kabel power. Ini buat HDMI. Ini buat sambungan HDMI ke monitor. Ini tuh audio. Ini buat kabel Ethernet atau kabelan. Ini casing. Casing tuh fungsinya buat ngelindungin komponen CPU yang ada di dalam.